Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha nge-MTN 8 ke baphulaphuli, njengoba niyazi into yokubana ke itimu enkulu yaseSoweto iKaizer Chiefs yabe ke ithe yangena kule MTN 8 ke izawudlalwa apha kule season sizayiqala. Nawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs ke inesizini zimbini ngasangeni phaa ku-MTN 8. Abafana abadala bahlelwe inyweba ke ngoku bahlala phaa kuPortion 3 babe ke bangena ke kwi-MTN 8 ke baphulaphule. Masenjenje ke siniphe into yokubana ke izawudlalwa njani. I-Orlando Pirates izawudlala phaa neDurban City, iMamelodi Sundowns izawudlala phaa nePolokwane City, iKaizer Chiefs izawudlala phaa neGolden Arrows, AmaZulu azodlala phaa neSekhukhuné United. Kaizer Chiefs kabaphulaphula ke idontse phaa iGolden Arrows kwi-MTN 8. Asazi ke biyawuzala nkomoni ke baphulaphula. Okubalulekileyo into yobana ke amakhosi abuyele phaa kwi-MTN 8 emveni kwexesha elide abafana abadala ke bengaveli. Orlando Pirates badlala phaa neDurban City bibaxakekisile. iDurban City phantse yabenza baphelelwa ngamathemba wokuthatha iligi. Niyakhumbula into yokubana ke Orlando Pirates zi-champions ze-Betway Premiership xebe apha ke ku-2025-2026 abafana abadala. iMamelodi Sundowns iphuncuke iligi ke ngoku idlala namhlanje final yeCAF, esingazi ukuthi ke yawulala iphethe ntoni esandleni ukuba ayiphumelelanga kwi-Sundowns ngale final yanamhlanje. Nayo ke yabe yafana ke nezinye iitimu ayifumananga khaphu kule season. Zonke ikhaphu apha eMzantsi Afrika ziqokelelwa phaa yi-Orlando Pirates, yaphosa nje iNedbank Cup. Ikhona ke into ke erhoxisa umrhaji nekhalisa kakhulu ke kule mpumelelo Orlando Pirates phaa izolo abafana abathatha bebephumelela phaa iligi. Abantu abaninzi bathi noko iqela ke le-Opit indlela elenze ngawo phaa izolo liye lakrokrisa abaninzi ku-social media. Nayiqonda ke into social media kuvele ibe sisankxwe, lo athethe lo athethe lo. Bathi noko ugoalkeeper we-Opit ibhola ngeke ayithathe ngenqindi ayibuyisile emnatheni, ekubeni eyazi into yokuba xa ungugoalkeeper ibhola uyiphantsa iye kweliphi icala. Wenze into zange yabonwa, wayiphantshile emnatheni. Naba badlali be-Opit bebephantsi kweepali bavele nje bangathi nabo ngoodomi, ibhola yozingenela. Nelesibini inqaku uphume ingakabikho ibhola la goalkeeper, wanikeza ii-players into yokubana azinikeze option, iipali uzivulile. And ke ngoyesibini indawo nalaa defender ye-Opit ithatha ibhola ivalele emnatheni isogqiba iyahleka. Zezinye zezinto ke zezenze abantu abaninzi bakhwankqiseka indlela iOrlando Pirates ethe yaphumelela ngayo le ligi. Ekucaba ke indlela iOrlando Pirates ibizawuvalwa i-Opit, i-Opit bengakoranga ezi-own goals zimbini, ngoba iOrlando Pirates ayiphinda ngakwazi ukora phaa. Into ethe ukuthi i-Opit bengakoranga ezi-own goals ziyi-2 phaa izolo, iOrlando Pirates bizawudrowa la mesh ngo-0-0 ingayifumani kwale ligi. Kodwa ke asikho lapho sithi ke siyabahalalisela abafana ke bezemnyama ngenkani ukuthi bafumane iligi babe zi-champions zaseMzantsi Afrika phantsi kwe-Betway Premiership 2025-2026. Besithi masirhabulise nje loo mrhabulo kona apho sikhoyo kuzoxenda ukubana iKaizer Chiefs abafana abadala badontse okanye bazawudlala neGolden Arrows apha ke kwi-MTN 8 yale season izawuqala. Injalo ke baphulaphuli, ngake ningene ngenani ke nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa subscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.